Иртнӗ ҫулталӑк тӑршшӗпе эпир хамӑрӑн эфирта килсӗр йытӑсем пирки каласа кӑтартрӑмӑр. Чылайӑшне хуҫисене тупма пулӑшрӑмӑр. Ҫавӑнпа Шупашкарти килсӗр чӗрчунсен приючӗпе йӗркеленӗ проект усӑллӑ пулчӗ теме пултаратпӑр. Ку ырӑ йӑлана кӑҫал та тӑсӑпӑр. Манӑн ӗҫтеш Вероника Павлова волонтерсемпе тӗл пулса чи кӑсӑклӑ тӗслӗхсене аса илчӗ. Это у Иви самая любимая игрушка, утенок. Ку йытта Мальва тесе чӗннӗ. Халӗ унӑн ҫӗнӗ ят, Иви. Ӑна Кукеҫри пӗр ырӑ ҫын килӗшӳ парнелес тенӗ. Унччен Иви Шупашкарти Садовый микрорайонта ҫапкаланса ҫӳренӗ. Халӗ унӑн ҫӗнӗ пурнӑҫ тесен те юрать. Добрый, добрый вечер. Нет. Ку видео салама Тутарстанран ярса панӑ. Ежик ятлӑ йытӑ унта ӑшӑ кӗтес тупнӑ. Ӑна вырнаҫтарма ҫӑмӑл пулман, каласа параҫҫӗ волонтерсем. Мӗншӗн тесен вӑл ҫамрӑках мар, сакӑр ҫулта. Унӑн историне эфирта ҫурла уйӑхӗнче ҫутатнӑччӗ. Вӑл Тутарстанри Татьянӑн чӗрине пырса тивнӗ. Паян Шупашкарти килсӗр чӗрчунсен приютӗнче тӑватҫӗр ытла анчӑк. Ҫӑралӑшне усрама ҫеҫ хула хыснинчен укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ыттисемшӗн волонтерсем яваплӑ. Ҫавӑнпа та хураҫкасене тӗрлӗ майпа вырнаҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ку ӗҫ ҫӑмӑл мар. Анна Сытник, тӗслӗхрен, приютӑн социаллӑ тытӑмсенчи ушкӑнӗсен администраторӗ. Кашни кун мӗн те пулин ҫӗнни вырнаҫтармалла. Сӑнӳкерчӗксемпе видео ӳкермелле. Ҫак ӗҫре ӑна тата тепӗр пилӗк волонтер пулӑшать тата Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанинче ӗҫлекенсем. Мы продолжаем знакомить вас с пунктом передержки для бездомных собак. Если вы надумали обзавестись собакой, то присмотритесь к бездомным. «Найди друга» проект эфира икӗ ҫул тухать. Пӗлтӗр тӗслӗхрен ирхи кӑларӑмсенче вун-вун йытӑ пирки каласа панӑ. Чылайӑшне вырнаҫтарма пултарнӑ. Чи кӑсӑклӑ историсенчен пӗри Янтарикпе ҫыхӑннӑ. Вӑл Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑннӑ. Ырӑ ҫынсем ӑна выҫса вилме паман, ҫитерсе тӑнӑ. Анчах та ҫакӑ хӑшӗ-пӗрне килӗшмен. Ҫапла майпа йытӑ приюта лекнӗ. Иккен пӗр хӗрарӑм ӑна шыранӑ пулнӑ. Эфирта курсан хӑйӗн хӳттине илнӗ, каласа парать Анна Сытник. Эзрана ҫеҫ халӗ те вырнаҫтарайман. Дай, дай, мой хороший, дай лапку. Эзра виҫӗ ураллӑ. Ун пирки эпир темиҫе хутчен те каласа панӑ. Эфир хыҫҫӑн унпа пӗрре мар кӑсӑкланнӑ. Ура ҫукки мар, вӑл самай тӗреклӗ пулни шиклентерет, тет Анна Сытник. Тӗрӗссипе вӑл пысӑках та мар. Ҫӑмӗ ҫӑра пулнипе кӑна ҫавӑн пек курӑнать. Хӗлле Эзрана самай йывӑр. Операци хыҫҫӑн пӗҫҫи сивере шӑнать. Енчен те ӑна яланлӑха илме май ҫук пулсан, вӑхӑтлӑха пулин те аван. Нумай ачаллӑ ҫемьесем ҫапла майпа хӑйсене тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Тӑватӑ ураллӑ туссем пирки эпир эфирта ҫеҫ мар, интернетра та информаци вырнаҫтаратпӑр. Йытӑсене пирӗн сайтра суйлама пулать. Кунта ятарлӑ баннер та пур. Вӑл «Найди друга» ятлӑ. Тимлӗрех пӑхӑр-ха. Тен, ҫак хураҫкасен йышӗнче сирӗн пулас юратнӑ тусӗ. Найди друга ярӑм вара малалла пырать. Ытларах ҫын чӗрчунсене хӗрхенсе хӑйсен хӳттине илме пуҫличчен проект ҫаплипех пурӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Святослав Петров, Екатерина Янгалакова.